Mucii yo Ntukiri ya Itiriki nindi ni yutete antu bana na njira ya kworowa na kworowa na amwe na mukuru Ntukiri awe wengwa. Wa muthia utoturwa ni mwari wa Ntukiri ya urorororo ni kaana ka muntu o ka miaka 16 kala kawati na kuingilwa kituone kia borisi Kelare. Kuringana na OCPD Igembe North, augite uchunkuni bwambiriritie kenda kumenya kaumo ka makarika ya. Nicholas Chabari aina rwono ruu. Gikuu ikio kiriro o kiari mucii gwa Ntoikiri kia tariki 12 cia mweri gwa 2 mwanka uju, ntugu ira baithukirwe utugu bwa gukia ntugu ino, na gutigira Ntoikiri auragitwe, na mwekuru ura nwe baari nwe muji atemangitwe buthuku. Tariki 16 cia mweri gwa 5, nyumani, nwe muthaka gwake nwe auragwa, na kinya gwe auragirwe na gutemangwa kuthuku. Indi wagu kairi, mweri uju gwa 8 tayari mwana gungi wa mucii uyu narikitie na gute uturo bwake, nyuma yake kwithukirwa ni muthaka ukumenyekana na kuya akimutemanga buthuku, gutigira atete uturo bwake ari cibitari, na mukuru wake no atigwa ari na ngurario cia gutemangwa. OCPD gwa Igembe North twe Jared Marando na kujirite untu bubu. Kuna kijana mmoja ambaye wanamfahamu vizuri kwa jina Koome Etikas, ambaye pia ni close relative wao, kwamba aliweza kuingia nyumbani, akadanganya mama kwamba alikuwa ameanguka na pikipiki, na alikuwa anahitaji msaada kutoka kwa hao wawili. Alikuwa amejihami na kisu. Wakati mama alijaribu kufungua gate, ndiye akamdunga kisu kwa kifua. Na wakati alikimbilia mzee nyumbani pia kumweleza kwamba amedungwa na kisu, akamshambulia pia, akawashambulia wote wawili. Wote waliweza kupata majeraha ya kichwa, tumbo na mgongo kupitia kwa hiyo kijana. Walipelekwa katika hospitali ya Maua General Hospital, mahali ambapo walikuwa wanapata matibabu. Lakini baadaye, mama ambaye ni Teresia Ngatha aliweza kuaga dunia akitibiwa katika hospitali ya Tigania Mission Hospital. Marando indi ariuga uchunkuni no buthite na mbere nikenda kumenyekana iki gitumi kia muthaka uju wa ukuru bwa mianka 16 kuuraga mama uju. Kijana ambaye ako wa umri wa miaka 16 aliweza kushikwa baadaye na askari wetu na amewekwa katika kituo cha polisi cha Lare ili kuweza kushtakiwa na mauaji. Mimi ningependa kushauri ama kutoa tahadhari kwa wananchi kwamba kitu kama hiki kinapotokea, wasichukue sheria mikononi mwao, sababu wengi walikuwa wanataka kuchoma huyo kijana, ilhali polisi wakazuia. Kuma Igembe North, Mbita Nicholas Chabari.